Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam semuanya. Saya Delon dan Kibil. Kali ini saya akan share tentang ini, cara memainkan lagunya The Massive yang Merindukanmu. Ada seperti biasa, ada ini, ada berapa bagian chord jadinya ya. Intro dua kali, terus ada verse-nya, ada bridge-nya, ada ref-nya. Ref-nya itu ada tiga model chord. Saat ref utama chord-nya beda, ref kedua beda, terus ref yang terakhir pas ada intronya itu juga ada penambahan. Intro pertamanya itu dia pakai C mayor. C mayor ya, kelihatannya. Oke. C mayor, terus C mayor 7, ini diangkat ini, terus F mayor, terus intronya yang kedua, pas melodi. A minor, A minor, terus D minor, G mayor, terus F mayor, terus balik ke G. Untuk chord yang pas dia pakai ini si Kiki melodi ya, si solo. Nah itu untuk intronya ada dua model, terus untuk verse-nya dia pakai kayak intro yang pertama itu C mayor, C mayor 7 sama F. Terus untuk bridge-nya dipakai A minor, G mayor, terus F mayor. Terus untuk ini ref-nya itu ada dua model chord. Pertama masih bisa sini kasih C 7 ya, dia F mayor,
E minor, D minor, G mayor, terus C. Untuk nyambungnya itu dipakai C7 di sini. Terus modal refnya yang kedua. Meski ku tak tahu lagi engkau ada di mana, dengarkan aku, ku merindukanmu. Senar E fret 3 sama senar 1 fret 3. Jadi refnya itu dia pakai chord F mayor, E minor, D minor, G mayor, C, terus C7, terus yang kedua F mayor, E minor, A mayor, dia pakai A mayor ya. Terus D minor, G. Terus balik lagi dia pakai C mayor. Terus ada refnya yang ini, yang terakhir, sama ada interlude nya si Kiki. Apa itu? Oke, itu saja dari saya. Mudah-mudahan bisa bermanfaat. Selamat malam teman-teman yang sudah mungkin tidak sengaja mampir di video ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.